Aroche omogaka onde agacha amatanga ataraika amatanga, ataraika amatanga agaetera ase gete, agasiba. Gaetera ase gete asiba, bikamoingera. Bagachaka korwana noyio barenge komo. Akarusia omochibi, agachaka komoitera oria, akabwata omochibi oria, akamoura, akamong'esa ebere, agatama. Oria akanyora ng'a erong'i yaye bono yachakire korwa. Akanyora enderema yarenge abwo, agatingera erong'i, akaringa nerong'i. Kagocha gotioka amatang'ana aria akonyora bakorangerigwa ng'a abana banywomete aa, nere onywomete bo birisika. Agacha motwe oringete okogoro kwa erong'i, osiberete nerong'i enderema, naende osogotete. Birisika agatama gochia rogoro, gakorangerigwa ng'a ng'ai Birisika agende omogaka ogo noyo arake, bakungu mobe abagaka baino magega, noiche, noiche.